Ji̱n i̱ diaal cia ben muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ thäm. King Lual, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa. Kɛ King Lul mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Kɛ Kɔŋ, sorry, Kɔŋ Lul ma biɛ pälä gar ma. Kɔŋ Lul muɔcä kɛ thäm. Yɛn diaal muɔcä ŋa kɛ thäm ya ben ti. Ruby muɔcä kɛ thäm. Ruby Malual muɔcä kɛ thäm, muɔcä ŋa kɛ thäm. Thank you so much. Jal mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔ̱ŋ, Jarit mal ma gɔaa, mal ma gɔaa lɔ̱ŋ, mal ma di̱i̱t gua̱a̱th thi̱n ɔ. Cɛ ner yɛn i̱ diaal. Ti kɔn in tekä South Sudan, kä tekä Sudan, kä tekä Uganda, kɛ Kenya, kɛ Ethiopia, kä kam ni kɔn diaal tanɛ thi̱n. Cɛ lɛr kä malɛ, ɛ ŋän dämuɔr run tɔndu, kä motivation and awareness. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal. Cuarɛ diet bi long time, kɔmɛ ɛn tekɛ 12 hour, kɛ canɛ tekɛ 2 days, la 24 hour. Thilɛ ti latkɛ, that mean, cɛ la busy lɔŋ. Cɛ tekɛ, I believe cɛ rɛ mɛ cɛ tekɛ 24 hour ɛn tɛdi mɛ ka bɛ raar. Kä min kɛ ben ŋa raar. Ɛ jɛn cuɛt, kɛ cuɛt kɛ la cuɛt kɛ la latkɛ. La latkɛ cäŋ kɛ latkɛ lɛ raar nɛ kɛ rɔɔdɛ. Puɔ̱nydɛ puɔlɛ yet. Thank you. Ni kɔn ca ŋä yɔr kä ca ŋä thiec kɛn dɛŋ puɔ̱nydu tɛdi mali cä kɛ juɔ malä. Thank you. Lɔŋ yi hɛ ni rin diaal kɔn ca ŋä yɔr kä. Kä ci raan guil kä ci raan gɔr kä dɛŋ duɔr mi kir bä raar. Ɛn walɛ mɛ mɛ ŋu, la jiɔn raan ni thilɛ ŋu ɛ ŋu. Ci lɛ baŋ lɛ jiɔn a ca nɛ kɔn ca kɛ juc bä raan jiɔ ic nɛ kɔn. Ca kɛ juc nɛ kɔn ka thil mal kɛ. Baŋ lɛ thiec raan kä mi ci biɛtdɛ bä raan jiɔ ic a lɛ lɛ biɛt ni ŋin lɛ kɛ ti ŋuan ti ca lɛ nhiar piny kɛn. Thank you so much. Cɛ ner yɛn i̱ diaal, nyɛrɛ kä Canada, nyɛrɛ kä Australia, nyɛrɛ kä US, mani nyɛrɛ kä Europe. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. Ba raar kɛ news ti tɔt cikɛ news ti ŋuan, ca bi jany alɔŋ, kɛ ni tɔt cikɛ news ti ŋuan. Ŋäc yɛn ɛ duɔɔr ma duɔl a ji̱k nɛy nɛn piny. Kä duɔl a la nɛy bɛ nɛn piny. Thilɛ mi la la nɛy mi cak nɛy ni jɛ kɛ mi go̱o̱r nɛy ni wä bakɔ la ni jɛ. Ŋän kɛ today tɛ ci wä yes, cɛ tɛ ko̱r mi di̱i̱t rɛy lɔkä. Mi canɛ kɛ, mi canɛ kum, mi canɛ jɛ juuc rɛy lɔkä, canɛ juɔc gua̱th ti nyin ŋuan. Ko̱r ti nyin di̱t ti buɔ̱m buɔ̱m. Ca kɛ tɛɛrɛ wur cɔl a Marial, Marial Gatluak, ca kɛ tɛɛrɛ Marial. Ko̱r ti nyin gɔw lɔŋ ca kɛ tɛɛr dämandan ni Marial, guandan ni Marial. Cɛ ko̱r ti gɔw cɛ kɛ tɛɛr rɛy Nuɔrä, kam kɛ ran credit dɛ, according to ram inan inɛ mi ci duɔlɛr. Garɛ kɔn diaal, ca ti gɔw ca kɛ lɛr kɛ rɛy lɔkä. Ko la tuɔc jɛ guanan ti riɛk thin, jɛn kun a la bun duɔr in dɛŋ, la ruac jɛ ba duɔr bɛ lɛ ciɛ dhol ga jiö cɛ wä ŋän dhol ji̱ kany cɛ kɛ jɔk kɛ gɔaa ŋän ji̱ kany bä. Marial gɔaa, cɛ ko̱r mi gɔaa cɛ tɛr rɛy lɔkä, Jɔrɔl Marial, cɛ ko̱r mi gɔaa cɛ tɛr rɛy lɔkä. Ci na wä kɛ gɔw ŋuɛn rɛy lɔkä, wa ma thol kɛ rɔ̱diɛn, gɔw kɛ, wa mi kuadiɛn organize, I believe in walɛ kɛ run kɛ muɔlɛ, bi good news nyin ŋuan bi kɛ la bä raar, ci na liŋ yɛn kɛ, kɛ thaŋ news ni, ɛn wä nɛ kɔn wanɛ gɔw. Kɔn wanɛ gɔw jɔw dämɛ jiäk ni walɛ lar jɛ. Kɔ sometime jɔw jɛ la tɛ rɔk rɔk mɛ tɛ kɛ tam, cɛ it cɛ kɛ gak cɛ kol cɛ gak cɛ it cɛ gak. Bi gɔ bi ruac ni ŋän, cɛŋ lɛŋ lɛ na kɔc bär lɔ kum piny ni walɛ kɛ bä wi̱cɛ lɔ kum ni walɛ wa cop wi̱i̱ lɛdɛ. Garɛ kɔrɛ lɔ kɛ wä kɛ gɔw garɛ ji̱ käny, wä kɛ gɔw. Dämanɛ kaŋ ma kanɛ, wä kɛ gɔw. Ji̱ wä kɛ gɔw rɛy ji̱ käny kɛ rial kɛ rɔk kɛnɛ bä, mani Bintiɛw, ko̱r ti kɔn rɛy Bintiɛw bä, ti ko̱r ti ŋuan ti lat thin, but as soon as Monday bɛ tɛ kɛ news ti gɔw, ti bɛ lat yɛ lɔŋ ti can wanɛ gɔw. Until now wanɛ gɔw kɔn Nuɔrɛ, mɔ yɛ ŋa kɛ tham, wä kɔn gɔw kɔn Nuɔrɛ in now. Wanɛ gɔw lɔŋ. Canɛ wä kɛ jiäk wanɛ gɔw ram mi jiö ji̱ dɔŋ cɛ na tiam kä na tiam. Ɛ jɛn ta̱a̱ den ko̱r ba lɔ muc kɛ tactic bi na luny jɔw cäŋ ni waya mi tɛk kɛ tactic bikɛ lɛ wä luny jɔw. Kui̱ mɛnɛ kɛ Pangak cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk kɛ Pangak kɛ dɔŋ biɛ kui̱ liɛŋ mɛ ji̱ ran Pangak kɛ mɛ ji̱ ran Jizire kɛ dɔŋ biɛ kui̱ liɛŋ. Garɛ Jizire ti kɔn te wi̱i̱ yiër lap dee ja̱a̱n mi nan te wi̱i̱ yiër kä Mpom. Tɛkɛ kuan ti ca ja̱a̱ UN. To be very brief, liŋɛ gɔaa kä päl lɔc piny kä moc kɛ tham. Tɛkɛ kuan ti ca ja̱ ɛ UN kä Makal ti ja̱ kä nɛy ti kɔn te rɛy pi̱i̱nä kä Pangak. Kua tɔ dee tha̱a̱ŋkiɛn dee kɛ rɛth ni kä Pangak gidim. Dee tha̱a̱ŋkiɛn dee kɛ wä ni toc ni rɛy thia̱a̱ŋ thɔŋ mi. Kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ɣä dee tha̱a̱ŋkiɛn te kä Paguer. Kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ɣä nɛy ti kɔn cɔal kɔrɔdiɛn te ja̱a̱ŋ kumɛ kɛn tɛ̈t ti kɔn ci nyuur, ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛn tɛ̈t ti kɔn ci nyuur kä wi̱i̱ yiër kä Pangak jidit kä Mpom. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Cikɛ jiɛɛn kɛ nɛɛkiɛn ti kɔn tëëkä kɛn wär tëëkä kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ ca ma ca wä duɔ̱c ɛ kɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɛn jɔak wuni mi nɛ nhiam minɛ. Ca ma jɔ duɔ̱c ɛ kɛn thi̱n gua̱a̱m thi̱n naath duɔ̱c kɛ ma nhial ɛ kɛn. Ca ci wä nɛ ma cɛ nɛɛkiɛn ji̱ wi̱i̱ nhiam wa duɔ̱c ɛ ma ca ma jɔ duɔ̱c ɛ kɛn, ca ma jɔ duɔ̱c ɛ kɛn kui̱ yiër a ma duɔ̱c ɛ kɛn. Parkɛ duɔ̱c ca lɔr ɛ kɛn. Kä mac duac kɛ jɛ kui̱ kɛl ɛ kɛn. So cikɛ wɛ a mac duac ɛ kɛn, mi ca mac duac ɛ kɛn, cikɛ luny jɔw, ca UN bi jɔw yɛn cuɔr a wä kɔn ta̱wä yiëë kɛ ji̱ IO. Ca ji̱ UN jɔw yɛn cuɔr a wä cuɔr a bɛl di cuɔr kɛ naŋ, kä cuɔr a kuan di cuɔr kɛ naŋ, cuɔr a dhedɛ mi cuɔr jɛ naŋ, man a dɛth mi cia bi naŋ thɔŋ mi, kɛ kɔn ta̱wä yiëë kɛ ji̱ IO, kɛnɛ White Army, kɛnɛ benä. Mi kulɛ thuɔ̱k thilɛ White Army kɛ IO mi ci jiɛn mi yuɔk kɛ. IO jaanä thi̱n gua̱th ni kɛ ti tɛth thi̱n kä Pangak kɛnɛ White Army. But kɛ jiɛn nɛnɛ ba na mi, ba kɛ mi wujum gua̱th ni tekɛ thi̱n. So ŋut IO tɛk riak rɔɔdɛ kä Pangak ŋut thilɛ ko̱r mi cɛ ni tɛr. So kualɛ go̱r ni wä kɛn nɛnɛ ba naal kulɛ confuse kɛn, ba bɛl UN ba kul naŋ kɛn. Mi wa kä wä gär kɛn, wa kä wä naŋ kɛn. Cikɛ bi wen, ci UN bi lɛ wä bɛl ti naŋ kɛ ji̱ kum ba wä naŋ kɛ ji̱ IO kɛnɛ ji̱, kɛnɛ White Army. Wä ba na wä cä kä ba wä bɛl ti naŋ kɛ wa mɔ kɛ tham. Ba wä bɛl ti naŋ kɛ ji̱ White Army. Kukɛ naŋ kɛn garɛ kum mɛnɛ ma päth diɛn. So go̱r kɛ bɛl kɛn ba thi gua̱a̱ naŋ kɛn bɛl. Go̱r kɛ mi lɛr kɛ mi dan ca lɛr ka dɔŋ. Mi ji̱ a dɔŋ mi ca bu no̱ŋ kɛ bɛl no̱ŋ kɛ ji̱ Nasir. Kɔ bɛl kɔ ma yɛ kɛn ji̱ a dɔŋ. Jɛ nan nyuak kɛ lɛn ɛ ji̱ Pangak kua lɛr kɛ wä nɛnɛ. Ba kulɛ dal puɔ̱ny IO kɛnɛ White Army. Ba kulɛ wä nɛ White Army ɛ cɛ na mi wujum. Kä cɛ bɛl cɛ kɛ naŋ. Mi wujɛ wä liŋ kä news kɛ wi̱i̱ liŋ kä kac kä kɛ go̱r ba bɛl ma yɛ kɛn. Ba kulɛ wä ba dal puɔ̱ny nɛ IO kɛnɛ puɔ̱ny White Army. Cɛ ruac kɛ kuäär mi nan in te ŋuni, mi te ka IO kɛnɛ kuäär White Army, ca ŋä jiɔk kɛ nan kɛ dhaatu ci nɛ ya thiek kɛ. So mɛ bɛl tɔ mua kɛ naŋ kɛn, lɔ de wä kɔ ca cäkä, kɔ kɛ la nhɔk kɛ ba na cäkä, ca bɛl naŋ ŋa̱n kɛ naŋ kɛn. Gɔaa ni ji̱ ba liet, kɔ ca lar kɛn ji̱ ba liet, naŋ kɛn ji̱ ba liet, ka wä ca kɛ naŋ White Army, ka wä ca kɛ naŋ ɛn ɛ yiti. Jɛ nan bab lar yɛ, nɛ tɔ, kɛnɛ kɛ plan, kɛ Pangak ji̱ di̱n kɛ bɛl tɔ. Kɛ bɛl kun yɛn mi wɛ a liŋ yɛn ji̱ Pangak kɛ tɛ bɛl di ca naŋ ɛ White Army kɛ ca naŋ ɛ IO. Thilɛ bɛl di ca naŋ ɛ White Army kɛ thilɛ bɛl di ca naŋ IO naŋ kɛ kɛn ji̱ a ji̱ ko na kɛ buɔth thilɛ mɛ cam kɛ kɛn kual go̱n ɛ ba bɛl cap ba kɛ mac kɛ kɛn. So jɛ lɛ rɔɔdɛ nɔ kä Mpom, cikɛ thi kuan, excuse me. Cikɛ thi kuan, kä cikɛ thi bɛl, so kual go̱n ba bɛl cap ni ba kä mac kɛn ti kɔn diɛ nuŋ cap. Jalar kɛ IO ni ciaŋ, jalar kɛ IO diɛ ni ciaŋ, ɛ kumɛ ni ciaŋ la mac na kɛ ciör opposition. Ɛn nɛ tɔ wɔ kɛ ni di ca bɛl mac kɛn, kä mac kɛ jɛn. So mi cam ca lɛl kɛn nɔ kä Pangak. Kui̱ mi kui̱ Bentiu, cɛ rɛ mi cia liŋ kä Jɔn lɔ Ruɔt, Ruɔt Col, cɛ lar nɛ rɛy Nuɔrä. Soon ba liberate, ba rial kä kɛn from Bentiu to Jikäny, from Pangak to end of the Lou Nuer. So nɔnɔ ba rial kä kɛn. So IO tɛ lätdä, according to ti liɛŋä, thil ram mi ci ruac ŋä gɔaa, cɛ bi mɛr mɛr cɛ ruac kɛ ji̱ IO, cɛ ruac kɛ jɔrɔ IO nɔ, thil ram cɛ ruac kɛ ji̱ IO. But I do know nɛnɛ kɛn tekɛ preparation kä ɣöö nɛnɛ ba rɛy lɔkä, amanɛ rɛy Pangak kui̱ mɛn kä yio̱t wä manɛ rɛy Jikäny, ba liberate kɛn, kɛn däman nɛ White Army. That's what I know. Kɛ ɣöö ŋän cɛ bi lar mä thil ram mi cakɛ ruac kɔn jɛ cɛ bi lar kac wun mi ca, lakin ji̱ Pangak ca ruac kɔn raan, cɛ ruac kɛ raan mi gɔaa, mi kä cɛ ruac kɛ kuäär mi di̱i̱t rɛydiɛn, cɛ kuën ŋä wun nɛ kɔn yɔr kɛn ŋä kä kɛn jiäk ŋä kir ni, ca ŋä jiök kɛn kɔn mi ci tuɔɔk ɛn kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan, bi kuën nɛ kɔn kä ji̱ Pangak ba ti raar mɔ ti rɛc, ba liŋ kɛn wun nɛ kɔn thilɛ kɔn White Army da jɛn ɛn takɔ nyuur kɛɛl kɛ jɛ, kä manɛ kɔn dee inä, thilɛ nɛy ti cakɔ mi wujum, kä thilɛ bɛl kumɛ ti ba mi, kä thilɛ bɛl UN ti ba mi wujum. Thil mi go̱nɛ kä kɛn ji̱ UN. Dee mi nɛ kɛ rɛc kɔ gɔw nɛy. Te nɛ kɛ ta̱a̱ yi̱n nɛ kɔ thim go̱n nɛ kɛ ta̱a̱ yi̱n nɛ cap nɛ cap ni nɛ kɛ kɛɛl. So jɛn ca lar nɔ ɛ ji̱ IO kɛnɛ White Army. So jɛn an dee bɛ lar yɛn nɔ ba bɛ mɔth ni yɛn tɔɔt ɛmɔ. Ɛn wä nɛnɛ mi wi̱c ɛ wä liŋ mɔ a lar ji̱ nɛnɛ tɛkɛ ma ca mac ɛ ji̱ IO kɛ ca mac ɛ White Army nɛn thil kɛ jɛn White Army cɛ dee wä mac ni nyin muathinin cɛ la mac ni nyin muathinin rɔ muathinin kɛ kuɛ gaŋ ni muathinin cɛ dee wä mac ni kɛ. Nɔnɔ ɛ mi ci rɔ la̱t ɛ kä ci tuɔɔk kä Pangak kä Jizira. Rɛy Bentiu cɛ mi cɛ lat yɛ ɛ tɛ ko̱r tɛ ko̱r ti thin. Ɛ thiŋ a go̱r report ti ram mi gɔaa mi ci ŋä jiɛ kɛ jɛ ni daara wä ti kɛ cɛ la busy lɔŋ. Nɛ ŋän ɛ Facebook ɛ ka wä thin alɔŋ. Ɛ jɛ nɔnɔ rɛw rɛ mi diɛn tanɛ kɛ nyimandan ɛ kɛ nyadan kɛ nyɛ nyadan. Ɛ nyam in cɔalɛ Fatna Asen ɛ Fatna ɛ nya cuap ɛ nya cuap Ŋundɛŋ. Kä Pangak cɛ yio̱o̱k kɛ ti kuɔr cɛ kɛ ja̱ ɛ jɛn yio̱o̱k ti kuɔr ti ba kɛ kam nɛy ti kɔn cɛ buɔt. Yio̱o̱k kɛ ti kuɔr ŋut ɛ kakɛ nɛ wä kam raar ba wä kam raar. Ɛ run ba kulɛ tekɛ dɔ̱ŋ bä tekɛ cak ɛ run ba kulɛ wä kam raar ŋän busy lɔŋ. Kakɛ nɛ wä nɔ raar buanan cɛ kɛ ja̱ kɛ jɛ. So tɛkɛ Australia Fatna Asen, Fatna Nyanya Cuap, Nyanya Cuap Wundɛŋ, na Fatna cɛ yio̱o̱k kɛ ti kuɔr cɛ kɛ ja̱. Min bia kulɛ ŋa̱c Fatna ɛ nya Sudan. Guan ɛ wä cual Asen nɛ wur Sudan nɛ wur dhɔaar nɛ wur Nil al Azrek, Nil Abiɛth, sorry, Nil Abiɛth. Guan raan Nil al Abiɛth. Kä kuɛ̈l ɔ bil kɛ ɣöö ɛ nyɛ nyaal cɛ yio̱o̱k kɛ ti kuɔr cɛ kɛ ja̱ cɛ kɛ ja̱ kä cië närädɛ ti kɔn ti pua̱nykiɛn kɛ juath kä jɛn ca kuɛn kä Pangak. So ci bi lɔ ŋän kä ɣöö ŋa mi ciɛ kuɛn bat ca kuɛn kä Pangak cɛ yio̱o̱k kɛ ti kuɔr cɛ kɛ lony cɛ wä ŋän ɛ luɔnyɛ riɛk gan ɛ luɔnyɛ riɛk mɛ puɔ̱ny gan kä kɛ ɣöö gaat kä gaat Pangak kɛ gaat Nuɔrä. Gua̱a̱r ɛ jalap lakin ɛ ŋän cɛ Nuɔrä cɛ dap gaat kä ɛ ŋän pek kɛl ɛ Nuɔr kä ŋä cɛ ciɛ näär cakɛ bi guiy lia̱a̱ gaat naar cakɛ bi guiy lia̱a̱ ti kɔn in cɛ nɛn ko cɛ na nɛn nɛy ti kɔn in ca thur gaat ti kɔn in wiee cɛ kɛ nɛn cɛ wee cɛ gaat naar cakɛ bi kuɛth kä cakɛ bi guiy ni kɛ lɔrä. Yio̱o̱kä ti kuɔr kä tin bikɛ kam kɛ ram a bi jɛ mɔ bikɛ jɛ kä jɛ bikɛ cop kä kɛ bikɛ jɛ kä nɛy ɛ tɔ. Cakɛ jɛ kä gaat ti kɔn in te ti kɔn te buɔt kɛ nɛy ti kɔn te buɔt. Cɛ wä jiɛn dhiec bikɛ wä puɔn ni jiɛn dhiec bikɛ wä gaat ti kɔn ti ca manɛ kiɛn ni rɛy lɔkä gaat ti kɔn ti ca manɛ kiɛn ni rɛy lɔkä. Cɛ yio̱w ti jiɛn dhiec cɛ kam kɛ cɛ yio̱w ti jiɛn dhiec cɛ kam ji̱ buɔt ni cɛ kɛ da̱a̱n nɔ yio̱w kɛ ko̱ ŋän mi ca kam duɔ̱ɔ̱r raan la ba yɛ bɛ lar cɛ rɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ bɛ duɔ̱p bɛ bi wecɛ bɛ thop bɛ wänä kɛ gua̱a̱dɛ mi wɛɛkɛ wä buakɛ wä cam kɛ nɛy yɛ ti bɛ la kɛn cɛ bi la path nä kɛ cɛ bi la ŋän ko̱ ŋän la luɔnyɛ riɛ ŋuɔ̱ɔ̱dä. Cɛ la go̱o̱rä bä rial rat bɛ käp ŋä kɛɛl bɛ te jiɛpdä nɔ ko̱ ŋa̱c jɛ ti̱ti̱. Kɛ ti la luɔr kɛ mëë bur go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bä na jiök go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ŋä dɛm mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɛ cɛ bur go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bä wä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ŋä dɛm. Ba dee wä ni nɛ dee duran. Mɛ mɔ duran dee yɛ wä nak kä ŋa̱c jɛ guɛɛkɛ guɛɛk nɔn la jiɛkɛ la no̱ŋ ji̱ wä ni nɛ bi nyin ku bikɛ nuɛ̈ɛ̈n. So gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca ŋun raan bi ciötdɛ la̱t bi lar ŋa̱ cɛ ŋun. Cɛ kɛ cäŋ ëëdan mëëdan ëë ci Nyakɔŋ cɛ yio̱k ɛ ti kuɔr cɛ kɛ ŋun. Cuɔkɛ bɛ lɛl ni kɛ pɛl cuɔ kun wee a wä thi̱n kɛn nyin kä tɔt ti thop kä kɛɛl. La gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ɛ ben kä ŋä mi ɛ jay ni ŋä bɛ lar ni cɛ ŋä jiac. Kä jɛn ɛ ŋa̱ ni ciɛ ŋun. Ca go̱o̱r kɛ wä baŋ jiɔ raar yɛ ji̱n cu ciöt lat wä bi ji̱n cu ciöt lat ɛmɔ. Ca yɛ go̱o̱r bi jiäŋ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä kam kɛ bä kɛ jiɔn ɛn ca ŋun ɛ ŋa̱ cɛ kam yɛ. Bä jiɔn ɛn ca ŋun ɛ ŋa̱ cɛ kam yɛ kä cɛ luɔr. Jɛn ɛn naŋ jɛ. Ram bi te de jiɛc ɔ ɛ kuɛ jɛ wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ ŋuäk ɛ thɔŋ mi piny cɛ duunä. Kä ca käm ni ram baar ŋä ko ŋa̱c ram ɛnɔ. La go̱o̱r ni wä ŋa̱ mɔ mɔ thul. Duel wal kɛ ŋa mɔ thul duel wal baŋä jiɔ ŋa bäkɛ jiɔ kɛ kamɛ ŋä ba kam ŋä bɛ jiɔ titi bäkɛ jakä ni. Bäŋä jiɔ yɛ jäni kɛ Ethiopia kɛ jäni kɛ dirɛ kɛ guanä la jakɛ kɛ ni la jakä kɛ. Bɛ jiɔ kɛ mi ti wun tɛ ram la jakä ni kɛ cualä ŋa ram bɛ ji̱ yɔr kä. Ram mi bä make sure bäkɛ jakä ram bä ram mi jiɔ yɔr ram mi kä ba bi liŋ bä telephone kiɛn ba guac. Bikɛ ruac bi ram wee cäŋ yɔrä kɛ ŋa̱ bä wee ɣɔk kɛ ca yɔrä kɛ ŋa̱ bä wee. And then ŋu cop bäŋ nyɔ yɔrä kɛ bäŋ jɔ tëë kɔn ɛ ca tëë kɔn ɛ ca lɛl cä kɛ ja̱. Jɔ̱ɔ̱n ni ŋa̱ kɛ sometime la wä kɛ line kɛ WhatsApp aŋ jɔ ŋa̱ wanɛ kɛ WhatsApp. Ba wä kɛ WhatsApp bäŋ bɛ ŋa̱ ti ŋa̱ ŋa̱ ni kɛ cop bi ŋa̱ wee cä kɛ jiɛ ŋa̱. Kalas. Cä te dee wee ni ti ni ram mi te duel wali kɛ mi te ŋa̱ wä ni mɛ buɛ kɛ kän kɛ lar kɛ guardian cɛ lɛl ɛ dunda. Kä cɛ lɛ duun ram nan ci ŋuac ja̱ bɛ la duundɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱m la ja̱ ni nyin kän rɔl di̱t ɛmɛ la go̱o̱ri wä bilɛ wä go̱o̱r ni wun ni gar mal ni gar waydɛ gar näärä ɛ gar bɛ wur ciën anɔ. Ci raan Pangak mi mɛr jäk kɛ jɛ la go̱o̱r ni gat dhɔaar kui̱ mi kɛn gat dhɔaar kui̱ mi bäkɛ jɛ bäkɛ tuɔ̱ɔ̱m dhɛn bä ruac kɛ raam mi gua̱a̱r nan te liɛk thi̱n bäkɛ jɛ kä jɛ. This is how. Ko ca go̱o̱r kɛ rɔal ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ lɛl kɛ na wala ca kuɔt wä lɛ ŋuc yi kulɛ nyin ŋuan cuɛ nyin cuɛ nyin a ko cam nɔ ca go̱o̱r. Duun ram kä dee cop ɛŋɛ bɛ lar ŋa ci duun cop. Ko jiɛk ɛ wä duŋ ran bɛ cop kä bi biɛt kɛ jɛ bi jiɔ ɛ cɛ lɛn dɔŋ bɛ guic cɛrɛ mi kɛ wä cäŋ cikɛ wä cɛ gɔaa duun ran i̱ lar kɛ gua̱a̱r dɛ cɛrɛ duɔ̱ɔ̱p dɛ. Nyanya cuap. Wundɛ aŋ ca wä ji̱ jiɔ thank you. Ca jiɔ thank you mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Diɛ wä jɛ mi wa kɛ wä cop kɛ bä ba i̱ lar thank you wä kɛn. Kä bɛ go̱o̱r wä dɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl mi di go̱o̱r kɛ bä di yɔr kä ma kɛ ni te piny. Ci nyin ku cikɛ cop. So jɛ nan bɛ lɛl nɔnɔ. Nyin ku ci cop kä ŋä kɛnɛ kä Somalia ca ŋä jɛ kä dirɛ wä mi nan kɛn ca ŋä jɛ kä text message kɛn. Cɛ thi gua̱a̱ mi nan cɛ ri̱i̱l jɛ ni kä ben kɛ ŋä raar. Ɛ kɛl kä ti kɔn ti gɔw ti kɔn in tuɔɔk kä kɔn. Jɛn kualɛ jiɔni yɛ community biɛ lar kɔn ciɛ bi lar kɛn nɛy ti biɛ lar kɔn. Duŋ mä kɛ ti ŋuan a duɔl bɛ ni kɛ lap ti nyin ŋuan dee ku wä ni puɔ̱ny dee na jɔ ba naŋ lap ŋän dee rɔ dee kɛ lɛ fu ma la ruac yɛ ŋän dee ŋuci dee rɔ kɛ lɛ fu mɛ. Dee rɔ kɛ lɛ fu dee wa. Ca dee liep ni wä ni nɛ ŋua bä kɛ duɔl mi ci kɛ la 5000 kɛ 6000 kɛ la ba ku käm kɛ nɔ. Mä ca 5000 cu dee wä ni ŋän dee naŋ ni kɛ lap ŋän dee mɛ wa kɔ kɛ mɔ wä ni dee wä jɛ. Lakin kɛ wä ŋɔa mi cikɛ ben kä kɛ ti tɔt bikɛ thop yɛrɛ kɛ gua̱diɛn ci lɛ bikɛ go̱rɛ bi kap tëëdu lɔɔrä. Ɛ bikɛ jɔl kɛ duɔlä bi ŋuan ti ca duɔl cikɛ la ŋuan. So jɛ ni ba bi lar yɛn ɛnɛ. Ni wun ɛnɛ kɔn tanɛ ko̱r. Kä ca news ti ŋuan ɛ cä kɛ receive alɔŋ but ɛ wä thaŋ kiɛn kakɛ ni kuɛn ni ŋuan ca ŋä jiäkä kɛn kä Africa kä Europe kä Australia ca ŋä jiäkä kɛn guɔ wena. Mani ko̱r tɛ̈r kɛ Marial. Kä dirɛ kä rɛy lɔkä i̱ cop kä ŋä bä ca jɛ kä ŋä. Ɛn bä ran ran kɛ ciötdɛ ram nan ci duɔl lɛl ca credit ram ca mi nyɔk kɛ ram diɛn lɔrä nɔ. Credit ba la kam kɛ guandɛ mi nan ciɛ lat. Credit ba kam guandɛ mi ciɛ lat ca credit bi la nan kɛ ba kam rat diɛn nɔ. Credit ram nan ci duɔl lɛl ram ci nyin jɛ nan cäŋ ɛmɔ mɛ ci yiëth kɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ joc ba la ran ŋa̱ ci yiëth kɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ joc cɛ ca bi wen nɛ ci nan nyin kɛn diaal nɔ ran la kam ci credit ɛn ran tɛrɛ ko̱r kɛ wä gat nuɔrä. Gat nuɔrä bɛ ŋa̱c wä jɛn cɛ nuɔrä tɛr ko̱r ba la lat kɛ ŋa̱ cɛ ko̱r tɛr ŋa̱ cɛ na luä ŋa̱ cɛ mɛ lɛl ŋa̱ cɛ mɛ rial kä a jɛn banɛ ku lät. Ku la lät ji̱ raan kɛ wä nɛ ŋän thil la yɔr kɛ dee baŋ jiɔ dee ŋän duɔrä ci bulä di dee ŋän dee lɔc jɛ nuɔn bä. Bä la ruac ni ŋä lɔrä wä mi thil ram yɔr ŋä kä di̱t kɛn di̱t man ni tek Australia. Ama ŋuanɛ ti tek Australia ama ŋuan ti kɔn tek America. Ama ŋuan ti kɔn tek Europe. Mi cak la yɔr akɛn baŋ la jiɔ ka tɔaŋ ci but di ka tɔaŋ lɛ ner ji̱ ma dee nuɔn. Lɔc jɛ dee nuɔn ma lɔc jɛ rin. Dee kuɔn dee la nuɔn ŋäni cak liŋ nuɔrä dee wä nuɔrä ca nyin kä cak liŋ kɛ nɔw. Ram biɛl a guil bä cäŋ i̱ jɛ ram ɔ gɔaa puɔ̱nydɛ kä mal a biɛ guil biɛl a guil lɔc jɛ tɛɛl. A jɛn wä duɔ̱ɔ̱r bä ca la ran biɛ mɛ credit dɛ. Ni di kɔl a biɛ diaal la di ciöt kun ti. Muɔ̱ɔ̱n yɛ credit. Ram ni ciöt nɛn ciɛ gar wec. Ma ci ciöt nɛn nɛmɛ. Bɛ jiök gar wec malɛ. Cɛ jɛn bɛ jiök bɛ ŋa̱c run ɛ jɛn ram la bä. Kä motivation ni ciaŋ. Cɛ jɛn. A jɛn ta̱a̱dɛ. Ram baŋ bä ɛnɔ ɛn raan. Mi la bä kä motivation Martha ɛn ram la bä kä motivation. Ba la lar kɛ ba ciöt lar kɛ wä jɛn a lɛt. Ɛn wä bi rɔɔd muc kɛ time. Bi dɛn tɔaŋ bi yɛ bɛ guic. Ci guic ni dɛn tɔaŋ guic ni mi lar kɛ dɛn tɔaŋ ku muc dɛn tɔaŋ support. Ciɛ wä nɛn lɛ ri nɛnɛ ɛn nɛnɛ ji̱n thi ji̱ time. Time dɔ̱ŋ dak dɔ̱ŋ ti wi̱i̱. Dɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ time du dakɛ. A nyɛ bä mak mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ dɔ̱ŋ time du dakɛ ji̱ ram ɔ. Naŋ i̱ time du. Man nyaŋ kuan mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi di̱i̱t lɔŋ man nyaŋ kuan mal mi di̱i̱t lɔŋ kä Canada mal mi gɔaa lɔŋ mal mi di̱i̱t lɔŋ man cuanä mal mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t lɔŋ man cuanä. La bikɛ ko naŋ i̱ time du mi naŋ i̱ time du kɛ jɛ. Man cuɔl mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa. La naŋ i̱ time du kɛ wä nɛ bi dɛl tɔ bɛ guic ci a bä ben ji̱n kɛ wä nɛ thi i̱ time du nɛ nɛ di̱i̱t ɛ no. La go̱r ni wä nɛ nɛ bä dɛŋ bä support kɛ nɛ mi lar kɛ dɛŋ. Bɛ bɛ liŋ. It's two things. Bi ŋä bɛ support kɛ bi mi lar bɛ bɛ liŋ. So I cannot ignore you. Cɛ dee ignore ji̱ raan. Pur mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ thi ram dee ignore kɛ yɛ. Ko ɛ di raan kä kɔn diaal tɛkɛ time dɛ ɛ value. Kä ji̱n value kä motivation and awareness kä ji̱n value kä dɛn tɔaŋ. Cieŋ nɛn mi cɛ ruac mi ka ciöt ran ka kɛ cɛ lun ɣöö cɛ inɛn nɛɛn ji̱. Mi gua̱a̱ mi war ɣöö ji̱ gua̱a̱ mi lɔr ŋä bä ciöt du bɛ kɛ. Ku inɛnɛ ɛ lɛr kä kɔn. Wala te ba gɛr thurbil kua lät ɛ lɛr kɛ ŋä. Naŋɛ time dä ɛ wä bä bɛ raar bä gɛr kɛ thurbil bä wee kɛ ruac naŋɛ time kä ŋä. Ɛ lɛr bä kä mänä ji̱n bä lɛr kä ji̱ kɔ bi liŋ. So jɛn dee lar yɛn nɔ wä nɛnɛ. Thaban guay nan guay kɛ tɛ̈t. Diɔk in cɛ dee par wee guay nan guay kɛ tɛ̈t kä Makal kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Lɛ tekɛ intention mi di̱i̱t kä ɣöö dee kɛ yiëë kɔn nak kɛ tɛ̈t kɛn. Nɔnɔ ɛmɛ go̱o̱r kɛ kɛ tɛ̈t nɛn cä la ruac ɛ thi̱n cɛ wä kuɛ jɛ ŋa̱c jɛ. Lakin ɛmɛ go̱o̱r kɛ kɛn tɛ̈t ɣöö kɛn nɛy da̱r mɛr jakä ji̱ tɛ̈t ran. Thil mi gɔaa ba guic ni jɛ ram mɛ gɔaa ram mɛ jiɛk kɛn dial kɛn kɛ ji̱ tɛ̈t ran. Ca wa duk sadiqa. Ram mɛ bi rɔɔdɛ wä mar kɔn mɛ bi ko̱ tɛɛr kɔn ɔ jɛn ram mar kɔn. So cu ram mɛ ŋuɔl duee kɔn mac cɛ randan cäŋ nyiey kɛ kɛn arɛw bi nyiey kɛn arɛw. Thimɛ dee nɛ kɛ dhuk kɛ kɔn kɛ ɣöö kɛn ca rɔ jiɛ wä nak kɛ kɔn kɛn. So ca yɛ dee jiön nɛ ŋän tension nan tekɛ Makal kuɛ jɛ ŋa̱c jɛ Makal tekɛ tension. Ŋa̱c jɛ wä tɛ̈t ɛ nak kɛ kuc ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ go̱r kɔ bakɛ juɔc kä diɛrɛ kä mänä du UNMISS nan tekɛ Makal bä takɛ tafasil ɛ gɔw thi̱n. Ɛn wä UNMISS go̱r kɛ weth dɛ kɛn takɛ tafasil ɛ gɔw thi̱n lakin lo̱w ɛ bä wä thi̱n kɛ wä thilɛ mɛ naŋ thi̱n kɛ wä guɛy jɛ. Thilɛ mɛ bä benefit thi̱n. Thilɛ mɛ guɛy thi̱n mɛ biŋɛ benefit. Kɛ ɣöö kua wuth ɛ UNMISS kɛ ca wuth thilɛ mi biŋɛ benefit thi̱n. Kɛ ɣöö UNMISS ci mu ca nuɔ̱ɔ̱r juɔ̱ɔ̱r raar kɛ rɛy kal thi̱n kɛ tɛ̈t kɛ ɣöö ŋuanɛ kɛn thilɛ mi biŋɛ benefit thi̱n. So yi ɣöö kɛ jɛ UNMISS ɣöö jɛ kui̱ mi thilɛ benefit naŋ kɛ jɛ Makal kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ mi muc ŋɛ benefit thi̱n kɛ ɣöö Makal ɛ kɛn jɛ tɛ̈t ni pal kɛ Makal naŋ kɛn thilɛ mi biŋɛ benefit thi̱n kɛ ma kɛ naŋ Makal. Ɛ naŋ kɛ jɛ kɛn a Makal tɛ̈t kɛ ɣöö Makal ŋa̱c rɛ jɛ dhɔ tɛ̈t mi wa päl kɛn tɛ̈t ɛ päl kɛ jɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mi go̱o̱r ŋä thi̱n kɛ ɣöö Makal tɛ̈t. So mukɛ ben kulɛ ben Pangak ya bä rual, mukɛ ben wä kɛ Nasir bä rual, mukɛ ben wä kɛ Bintiu bä rual. Lakin mi tekɛ dee kɛ wä mac kɛn ni tiaadɛ kɛn kä jäl kɛ kɛɛl. Tiaadɛ jäl kɛɛl nak kɛ na kɛɛl kä mac kɛ rɔ̱diɛn. Ma kä mac kɛ rɔ̱diɛn mi go̱o̱rä kɛn nɔnɔ. Mi go̱o̱rä kɛn tiaad ŋa̱c jɛ wä Makal tekɛ tension mi di̱i̱t. But cɛ la go̱o̱rä bä ruac thi̱n kɛ wä nɛnɛ. Dee da̱r rɔ ti tɛɛr kɛ ŋä ti jäl kɛɛl. Thilɛ mi naŋ thi̱n kä duundiɛn. Jɛ na nɛn ŋä la biɛtdɛ. Kä duŋ Makal mäni cäŋ yɛ romɔ. Cu kac nan kac kɛ kɛn ca wen nɛ tɛkɛ a nuɔrä. Ti dirɛ ti ci wä ben ca na ben kɛ no thilɛ ca gaŋ dɔr kiir kärɛ cop rɛy tɛ̈r kärɛ wä rɛy tɛ̈r nɛ tɛ̈r wä nɛ no. Gaŋ dɔr kiir ŋur nɛ rɛy kiir kärɛ nɛ jiɛn cäŋ a bɛ jiɛn ba ŋa̱c kɛn bä go̱mɛ yɛ jiɛn mi cɛ wa bɔŋ. Cuɔ ŋa̱c kɛn wä cɛ wa bɔŋ jɛn wiee ti dan tëë kɛ mi ca ŋa̱c kɛn ci gaŋ dɔr kiir cɛ wa bɔŋ. Cuɔ ŋa̱c kɛn kä cuɔ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ci gaŋ dɔr kiir yɛ jiɛn. Wä nööni kä news. Wä lan kä news kä world news wä ci gaŋ dɔr kiir. A cɛ jiɛn. So na ci na rɔ cäk lɔr cä ka dee cäk ci gaŋ dɔr kiir yɛ jiɛn nɔ kä ni jiɛn ŋot dee gaŋ dɔr kiir. Mɛ bɛ wä thar Makal dual kä gaŋ dɔr kiir jɛn bi ni bɛ Makal bɛ dä. Ya bɛ ji̱ ben bat ŋun ni guam ben kɛ jɛ. Ana ci pɛl gaŋ dɔr kiir mi wä bi ri jɛ yɛ. Kɛ waya mi wä bi ri jɛ yɛ. Ɛ wɛ guɛl kä Makal bɛ wä. Thilɛ mi bi ɛ gaŋ bat ŋot dee ka ni car wä bikɛ jiɛn ni. Ɛnɔnɔ ɛ kɛɛl kä ti kɔn in ti lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhɔran. So tɔtɔ kɛ kɛn ti kɔn ti wä kä dhɔran ti wä rɛ Jubɛ, yes, Jubɛ. Nuanɛ Jubɛ cɛ safe. Jubɛ cɛ gɔaa kɛ naal, jɛ la nan cɛŋ yɛn wä ɛ gaat. Kä wiaa lɛ gal naŋ cäŋ bi la kua bäth ŋuan bi na pieth kä Uganda ti ni jɛn kɛ gua̱a̱k kɛ wä mi ci ri jiɛ gua̱a̱k mi pieth. Ŋuan ni jɛn kɛ wä bi gaat ku bi kɛ wä lɛl kä duɔɔr. So kɛ kɛ late news kɔn te kɔn kɛ wä ni mɛ kɛn diaal. Mɛ tɛkɛ mɛ yɛ par wei, and then bä lɛ ben kɛ jɛ raar run kɛ run waŋ run, run waŋ run bä lɛ tekɛ news run kɛ run waŋ run. Bä lɛ bä raar kɛ jɛ mɛ tɛkɛ late news ti cɛ jɛ. Kä Bentiu kä rɛy lɔkä kä Pangak. Niɛn ci niɛn kɛ walɛ mɛ a jɛ nan bɛ jiɛn jɛ run. Mi wɛ ba kä kɛ ba ŋä la niɛn nan ci kɛ bikɛ yuar ŋuar bä mi cɛ te mi ci rɔ lɛl ba yuar ŋä kɛ. So jɛ nan ba bi lar yɛ ŋuan mɔ ba bi lar ni yɛ news kɛ nɛ kɔn gɔw kɛ. Cɛ ca kulɛ wen nɛ ɣä mi ci dɛn tɔaŋ mi ci nɛ cɛ kiit kɛ ci nyan dɔw kiit. Dɛ mi nɛ dhɔr nɔ malɛ dhɔr malɛ. Ɛ cäŋ karɛ ŋä nɛn mä ka ruac lɔŋ bä dhɔr jathin malɛ mä wa bä raa bɛ bä kui̱ny mä tiɛkɛ mi kɔn cui̱r bɛ lar yɛ ŋän cäi bi kur kä yɛ. Ko ŋän ɛ ŋä raan wa yami mä wee tɛ mä cui̱t kɔn nuɔrä bɛ jɔ nuɔrä yɛ tɛ mä ci kɔn guer nɛ cɛ kɔn lɛ a jɔw. Ca la kuɔr ko kor la kä jɔ bi raan la wa bi raan wa nhiam ba ilɛ wa jɔw cɛ lun ɛ ɣɔŋ kɔn ciaŋ dɛ ko path ni kɔn. Tɛkɛ wä ba kɔn lɔ wa jɔw wa kɔn wa jɔw bɛ tɛ fɛ ka kɔn wa jɔw. Nɛn jɛn wä tan ni guath ni kɔn. Wanɛ wä nhiam rɛy lɔkä wä nakä wä nhiam. Mi dat cä lar kä cɛ jiɔn kɛ jath jɛ no̱o̱ŋ kɛ ni kualɛ kui̱ jath mi ɛ cu ca pal wä kɛn kɛ ŋotdɛ. Mi yɛrɛ kɛ jath nathɛ na la pal kɛ wä ka luɔtdɛ ka in ŋa̱c so jɛn di lar yɛn nɔnɔ. Ŋuɔ̱t ɛ tɛkɛ malumat ti ŋuan ti kua gather. But rɛy Nuɔrä gɔaa jɛn di lar yɛn. Rɛy Nuɔrä ŋuɔ̱t ɛ gɔaa. So jɛn rɛy Nuɔrä malɛ cu jɛ guic jɛn nɛ mi ci Dɛŋ biɛt, kɛ ci Dɛŋ jɛ te guam kɛ ruac jɛ dan mi rɛy Nuɔrä tɛm nɔ mi tɛm mi te thin dee bä raar tawali. Kuɛnɛ ŋäc yɛn ɛ bä mi tɛm mi jiɛm ni tuɔ dee kɔm bɛ ni ŋäraar. Dee ku ŋa̱c bä mɔ kɛ Dɛŋ bä raar ɔ wanɛ gɔw kɛ ɣöö mi kärɛ bä raar Dɛŋ. Wanɛ gɔw bä kɛ ɣöö Dɛŋ mi cɛ bä raar, mi tɛm mi jiɛm bä kɔn bi jɛn ɛ wian miaŋ wänɛ. Ci na yiëë thin wian miaŋ wänɛ cɛ tɛn ɛ ci mi ci lɛ tuɔɔk bä bɛ la tawali. Thilɛ mɛ bä ko̱r. Thilɛ mɛ bi ko̱r kä yɛ, yɛn dee lar yɛn. Yɛn dee kuën yɛ, bä jiɔni yɛn nɛ, kä America bia niɛn mal, Saturday bia niɛn mal kɛ yom sibit walɛ mɛ bia ba kɛ Sunday run mal bia duɔ kuth nɔ. Bä lar yɛ mal kä bia ba kɛ mal bä kä Canada bia niɛn mal kä Canada kä bia ba mal kä South Sudan. Kɛnɛ Sudan, kɛ Libya, kɛ ŋuanɛ kɛ Libya, kɛ ŋuanɛ kɛ Europe. Bia but kɛ mal kɛ bia ba mal ji̱ Australia, bia but kɛ mal bä ko cɛ la cäŋ däär kɛ yɛ, bia but kɛ mal. Jɛ nan ba lar yɛ, Nyanya Cuap, congratulations, Fatna Cuap, Fatna Nyanya Cuap, sorry, Fatna Hassan, Nyanya Cuap Mundɛŋ. So thank you so much. Ciɛ nääru cikɛ guil nääru ku diaal ci lɔ jiɛn tɛɛth. Muɔ̱cnɛ Fatna kɛ thäm, muɔ̱cnɛ Fatna Nyanya Cuap kɛ thäm, muɔ̱cnɛ kɛ final thäm, muɔ̱cnɛ raan kɛ thäm, gaa ram mi ci kuɛɛr, muɔ̱cnɛ jɛ kɛ thäm. Ko jɛ ji̱ buɔ̱n cɛ kɛ guil. Muɔ̱cnɛ Nyanyadan kɛ thäm bɛ kulɛ ŋa̱c ciek pan gaa kä Nyanyadan, muɔ̱cnɛ jɛ kɛ thäm. Muɔ̱cnɛ jɛ kɛ thäm, muɔ̱cnɛ Fatna Hassan kɛ thäm, yɛn i̱ diaal cia ben ti. Nɛy ti 80, muɔ̱cnɛ Fatna kɛ thäm yɛn diaal, muɔ̱cnɛ jɛ kɛ thäm. Yes, yes, muɔ̱cnɛ jɛ kɛ thäm kɔn diaal. Ŋa̱cnɛ Fatna kɔn diaal yɛn ma ji̱n nya pan gak kä ma ji̱n gar pan gak ci Fatna ci kui̱c kä ma ji̱n nya Bintiɛw kɛ ji̱n nya Nasir kä ti kä Australia ci Fatna Hassan kɛnɛ nyimanɛ Zainab Hassan ci kɛ dee mär kui̱, nyi Hassan thi ram dee kɛ mär kui̱ rɛy Nuɔrä muɔcä kɛ kɛ thäm. Thank you Gatai Wol. Thank you so much Jɔtai Wol. Kä Iowa, ci lɛr kä malɛ gua̱a̱th thi̱n Gatai Wol. Thank you so much. Cɛ ner yɛn diaal. Tɛ luay mi di̱i̱t lɔŋ bi mal Kuɔth bɛ but kɛ yɛ kɛɛl kä bɛ niɛn kɛ yɛ kɛɛl.